Solusi kulkas bau apek jadi wangi seketika. Murah dan mudah. Nih trik murah merdekain hidung kamu. Trik pertama, bubuk kopi. Taruh kopi masukin kulkas, beres. Alternatif hemat, soda kue. Bikin kulkas bebas apek seharian. Mau yang wangi segar ala spa? Pakai lemon and cengkeh. Murah, mewah. Gak perlu beli pengharum mahal-mahal. Trik dapur ini simpel banget. Buktikan sendiri. Trik Rp0 ini bikin kulkas kamu auto glowing dan bebas bau. Jangan lupa follow biar dapur kamu makin kece setiap hari.